Tenochtitlán, Aztlán. Nos encontramos en el gran dilema social, político y moral del orden natural del México actual. Estamos en el borde del inicio de una gran revolución civil y del más grande fascismo jamás conocido en el país. Generalizado, especializado y artesanal. El fascismo débil se deja oler muriendo por las alcantarillas de las ciudades, a través de los caminos que no se ven, y ya las miradas a los cielos oscuros. No existe más la democracia en México. Jamás existirá mientras viva al menos un solo mexicano que pueda respirar. El tiempo avanza en misericordia y el descontento total se vierte en forma de espíritu sombrío a diario, día y noche, en las calles, en la gente, en las sombras. La noche inmensa avanza y el destierro a la locura nos condena a la agonía de la miseria de no existir. No moriremos, ni moriremos nunca. Todos hemos sido y somos mexicanos ya. Desde siempre y para siempre avanzaremos como siempre lo hemos hecho, con paso firme y con mente clara. Nuestros sentidos son alertas y nuestro silencio gritando es gratuito. La presión de la cúpula débil de poder revienta y explota, se transfigura, cambia de colores y gira rápidamente. Es fuego artificial que nos entretiene. Lo que fue ayer se repite con letra manuscrita y muerta. La historia fluye con tambores nuevamente, con tambores fluye. Y el futuro se forja entre maderas sudadas por la noche y por la sangre asidas, por escoltas y sonrisas negras. La sangre negra y el espíritu azteca siempre, la tierra hundida en lodo y la lluvia con truenos y gritos en silencio. Los campos inmensos corren por la República Unida y las sierras y montañas calladas, serras y cordilleras, fantasmas inanimados lloran riendo y se vierten sobre el horizonte. Las selvas oscuras estallan y los bosques caóticos se queman de azul. Todos yacen muriendo a la espera de la nueva patria azteca. La nueva patria azteca que se broncea en oro, diamante y estaño, y los hombres se tornan bronce en forma y maíz en espíritu, sin aparente agitación o recuerdo. Nuevamente las ideas y los sueños antiguas son originales y absurdos a la vez. Buscamos o tenemos una nación arrebatada, buscamos o merecemos lo que nos pertenece, buscamos o siempre hemos tenido la victoria olvidada, somos lo que fuimos, guerreros de bronce, y seremos aún más fuertes, guerreros de dioses ganadores, porque hemos luchado, muerto y vencido, porque hemos sido conquistados y escupidos y quemados y renacidos en el hoy. Hemos sido ganadores antes, hoy y después de la crucifixión, bendecidos con el máximo de los triunfos, la vida, eternidad que encarna la muerte azteca, la serpiente que siempre se eleva vestida con sus ajuares de águila, aferrada a la tierra, aferrada al nopal de nuestros ancestros, levantando el mundo y arrastrándolo por el universo infinito para ser devorado en su esencia, en su eternidad, y transformada en la victoria que fue ordenada en Aztlán, una nueva tierra, Quetzalcóatl, siempre eterno, nuevamente se levanta y serpentea en los cielos, oculto entre las nubes. Avanza por la tierra oculta y nada por los mares secretos, tragando todo lo que le es ajeno y apartando la oscuridad que es engaño y generando la única luz del sol nuevo y único hijo del anterior, que es el mismo en esencia, Huitzilopochtli. Yo soy amo y maestro de los mundos, nos alumbra con más fuerza, y los tres árabes, Aztlán, Quetzalcóatl, Huitzilopochtli, se unen nueva vez en el mito eterno de Tenochtitlán, celebrando con plumas ardientes y eternas a los vivos y a los muertos, sobre una nación suprema, México, su centro distrito federal. El pueblo mexicano siempre vencerá, ya que la tierra mexicana es la tierra más nueva de todo el mundo, y el lago de Texcoco su centro de poder. México siempre vencerá, porque nuestros antepasados se sacrificaron en molde y forma para asegurar el triunfo del sol y el maíz, el mar y la lluvia eterna, y todos viven debajo de nuestras ropas, debajo de nuestros ajuares, en forma de nuestros cuerpos, de apariencia débil, pero con la constitución secreta de las estrellas verdaderas. México siempre existirá, porque el mito azteca es eterno y divino, y seguirá siendo transmitido por medio de la palabra, por medio de la tierra, por medio de los dioses, porque la tierra escogida Tenochtitlán es el centro de los mundos mexicanos, y el mexicano siempre será el dueño de esta tierra dichosa, divina y bondadosa, que en su conjunto es México, nación en toda su superficie y en todas sus sombras y aparentes derrotas. El enemigo será exterminado siempre, será confrontado contra sus propios miedos, su propia derrota será forma, luz y noche, observada bajo las estrellas entre cantos majestuosos y bailes tribales, y con pánico y dicha morirá él, y su débil espíritu en saliva será convertido, ya que su Dios siempre fue falso y sus palabras mentiras para él mismo.
siempre fue derrotado, siempre fue condenado y se elevará sobre las mismas pirámides de la vida para dar luz y para santificar nuevamente nuestro pueblo azteca, guerrero y volador, que yace en la patria eterna y verdadera, México, Tenochtitlán, Aztlán. Tu lluvia es de sangre y de vino agrio, tus caminos certeros y tus veredas de oro resplandecen siempre y brillan tanto que los enemigos ciegos siempre se pierden y confunden la locura de la serpiente. Tú nos renuevas con tus nombres, que todos significan lo mismo y que todos se gritan en silencio y aparente confusión, y tus triunfos siempre son majestuosos y nos liberan más y más. Libera nuevamente a todos los pueblos mexicas y aztecas y a sus verdaderos amigos de la gran confusión y de los falsos dioses que se derriten y desvanecen, y álzate, guerrero, nuevamente sobre la pirámide mayor, la cual encierra el gran secreto de la vida, la muerte eterna y el verdadero poder de los dioses alados, eternos, que serpentean. La gran serpiente gigante alada se ondea y serpentea y se alza en nuestra bandera. Tres colores, tres apariciones: verdes por los campos, blancos por las vidas, rojos por las muertes, escudo nacional. Vives en nuestra nación y la recorres todos los días, por todos los caminos y por todos los sentidos. Viva México siempre, hoy, ayer y mañana. En el águila vivimos y morimos, porque siempre nos eleva y siempre nos condena a la victoria de morir luchando y ganando, todos mexicanos siempre viviendo en la victoria.